transitaba por el punto con... Baixa o tronco! Manda ele baixar o tronco, olha! Esos que tuvieron que vivir estas 7 personas, quienes de milagro pudieron escapar a esta tragedia por las ventanas del vehículo. Horas después, cuando organismos de socorro trataban de rescatar el automotor y reabrir el paso, fueron sorprendidos nuevamente por los deslizamientos, los cuales llevó a suspender las labores para reabrir la vía. Por el momento... Cara corajoso!
good so far. Anything happens, can happen, right? Looks good so far. Alright, looks like he's gonna Você deu acerto. Aí vem passando pra terra, fez Já vascular. Everything's good so far. Anything happens, can happen, right? Este vehículo que cubría la ruta Urrao-Medellín transitaba por el punto con... baixa o truque, baixa o truque! Baixa o truque! Manda ele baixar o truque, Palha! Esos que tuvieron que vivir estas 7 personas, quienes de milagro pudieron escapar a esta tragedia por las ventanas del vehículo. Horas después, cuando organismos de socorro trataban de rescatar el automotor y reabrir el paso, fueron sorprendidos nuevamente por los deslizamientos, los cuales llevó a suspender las labores para reabrir la vía. Por el momento.
Fala, corajoso!